sagst du dir, gesund und hier, nie mehr bald ja, so mit Papa jõuludan kohe käes ja mina juba pean ringi käima. Ja nii tore on, et ma olen ka teie juurde jõudnud. Kas te ootate jõule ka iga aasta või? Ja. Ikka ootate, jah. Ja mina ka ootan, millal saaks jälle toredate inimeste juurde tulla nagu teie. Mis siin võiks olla? Päkapikud? Vaevalt nii. Ei ole päkapikud. What's in here? Eggs? Pakid. Oi! Oi, kui kiire tüdruk sina oled! Kohe jooks? Alma ei tohi anda. Ei tohi anda, väga tubli, õige suhtumine. Armas jõuluvana, sa oled nõnda kena kui minu vana ema. Oi, ma pole nii ilusat oled. Või ma kallistan sind ka, nii ilusat oled. Aitäh. Fröhlike Weihnachten. Freue Weihnachten. Sehr gut. Danke schön, Renata. Merry Christmas! Kas see jälle pole muna, aga kus on parem toit? Tiibu, tiibu, kallis kana ütles lahkel hääleleid. Tanku teri sulle täna annan mitu peoteid. Oi, oi, mitu olete mõjus. Ilusat jõuluaega. Tere, Elna. Jaa, võid kallistu, ma panen paar kingitust ära. Ja kallistusi võtan hea meelega vastu. Ai, kalli. Ja mäletad, kui me viimati kohtusime veel? Me räägime teile. Ei, kui tugi ei räägi. Ja kas seal on midagi varjata või? No, sa tead ise. Kihutab kohe siia. Tere, Paavo! Tere!
Ja kuidas sul läheb? Väga hea, väga hea. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey! Suurepärane, aitäh sulle. See oli nagu Mick Jagger, väga hea, väga hea. Ringel, kankel, lauli, singel, kuita päevast alla, tuli, tõstitas, kus see on ringel. Vaata, kui hea. See on kõik. Kõik, suurepärane, suurepärane, aitäh. Ringel, sangel, ringel, sangel. Vaata, jõuluvana, mina tõmman sinu selle abemeesse. Ära jända, ära jända. Väga haiget saan siis, kui tõmbad abemeesse. Ma olin natuke kaugemalt sinu. Ei ole haiget. Okei. Sõtsid saanid, sõtsid veel, mööda pikka talve teel. Elisesid kellad, hellad, kellad, kellad, ting-ting-ting. Suurepärane, suurepärane. Oli ilusid jõulupäev. Ja, teadse, ma vaatan su silmi, aga ei tunne ära. Eelmine aasta kohtusime. Eelmine aasta jõuluvana. Ma ei olnud. Ja, ma teine jõuluvana olin. Ei saanud üksi jõuluvana. Me kõik muutume ajas. Vanusega, vanusega. Ja just, just. Aitäh, aitäh. Üle terve ilma kajab laulid rõõmuga jõulutunnu. Eerik, ma panen selle kingituse siia. Suurepärane. Ja. Aga kas sul on midagi laulda või? No, ma ei mida sama sain, mis aga tee see sama. See on väga ilus sall. Ilusat jõuluaega sulle. Sügamest ära. Jaa, väga armas. Tere, Mai. Tere, no, ma olen juba siin hooldekodus ja aastad on kiiresti pöördunud, aga mul tuli üks salm meelde, mis ma lapsena jõuluvana sulle lukesin. Nii. Aga ära pane pahaks, aga see on see salm, mis mul on kaua meeles. Jõuluvana, kena vana, kinkis mulle kirju kana, kana mune suure muna, munast tuli jõuluvana. Oi, oi, oi. Nüüd ma sain teada, kust ma pärit olen. Aha. Mis mulle ei tule meelda? Kas tule vasta või nüüda? See on hea plaan. Teeme ilma. Olen ikka vana inimene juba. 80-ndates. 80-ndates. Jaa. Plus 20 plus veel, on ju. Plus väga tubli elma. Aga teeme kokkuleppe. Järgmine aasta loed mulle salmi. Oh jaa, kindlasti. Teeme niimoodi. Ma teen sulle kalli ka ilusat jõuluaega. Jaa. Jõuluvana tore mees. Jaa. Tal on vähem valge rade ees. Jõuluvana tore mees. Lõõmu lastel ja ka vanuritele. See oli nii tõsi, kui veel üldse olla saab. Väga armas, ma jään ilusat jõuluaega sulle. Jõuluvana on tore mees, habevik ja piitalees. Oh. Kus piip jäi? Võt ei ole piipu mees sel kord. Ma ei tea, kus siuke jõht on tund, aga nii, piip ees. Ja rohkem ma ei tea. Et ma paari kuu pärast on 200. Oh, ei, seda me ei räägi kellegile, et sa 200 saad, ei räägi hea, aga ma võin sulle saladus öelda, sa näed oma vanuse kohta väga hea välja, väga ilus, nooruslik ja... Ei, mis nüüd, jõuluvana hakkab valetama, mis juht see on? Küsitakse peksti hilja täna õhtul kellan heliseva. Täna õhtul sündis ilma ja kallis jõulu isa meil. Nii on, väga ilus salm. Kuidas sinul on näinud? Mitte pahasti. Väga. Ja mina elan Trondus ja nüüd ma elan nüüd siin. Ja meeldib sul siin? Jaa, väga. Toredad inimesed on ümberringi. Jaa, toredad. Jaa. Mul on
just sünnipäev tulemas tõmbas. On sünnipäev, siis meil oleme sulle sünnipäeval aga kuva. Me sul palju õnne kallis Vilvi, õnne soovime sul. Kalli ka. Ei ole viga, aastad tulevad ja aastad lähevad. Nii, et suur aeg on ikka kallis jõuluaeg, kõigil nii kena ja karmas. Ja tänan jõuluvana, et tänan tulnud. Jälle minu juurde. Tänu. Nii tore, kui sul on tänu südames ikka. Taevani saame õnnitakuma kallis jõuluvana. Aamen. Su ette lapsuksed väiksed, palvetes tuleme siin, et sina ajaks ikkame piikseks ja teile heale piikseks. Nii ilus luuletus, ma teen sulle kalli. Peal kirjut, jõuluõhtu kodus. Lapsepõlve jõuluõhtu jäänud meedel helgena, kui me tuppa kanti põhju laste ööseks magada. Lähedased kuus oksad, nagu õnnistavad käed meie üle sirutavad, silme jõus üht sõime näed. Eks ka jõululapsukene vagad paiste põhu peal, kui sai teada karjastele rõõmu sõlm välja peal. Tasas võikus jutt ja sosi, uni võttes maad, naervad laste silmad väsid, laume tagas ära. Väga ilus, aitäh sulle selle luuletuse lõid meile, teike pakike leida sulle. Jõuluval on pikkad majad, uulitsajad, uhked majad. Jõulumees peab ruttama, sest ta väga pettad teemine. Nii on, sa tead kunne väga hästi jõuluvana hinge elu. Ma püüdsin õppida, aga läks meelest ära. See oli väga ilus luuletus. Aitäh sulle. Järgmiseks aastaks võib-olla. Uus kokkuleppe, juba teine. Järgmine aasta, teeme niimoodi. Ilusalt jõuluvana. Mina olen suur spikerdaja olnud koolis ja mina tunnen ikka ennast nagu koolilapsi. Ja sellepärast on mul täna jälle spiker kaasas. Oh jõulumees, oh jõulumees, sa kõigile tood rõõmu. Me alati sind ootame ja head lapsed oleme. Sa kõigile tood rõõmu. Kas sul on midagi jõuluvanal ühendada? Ei ole midagi, ta on hea mees. Nüüd sa tahad ühe salmi minu käest. Võtaks küll ühe. Kop, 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 kes ukse taga. Seal on vana jõulumees. Vaatamas, kas lapse taga head ja armsad jõulu ees. Siin on veel 24 salmi, aga see võtaks kaua aega. Teeme kalli. Väga palas selle kuue ajal. Õige, väga palas. Tere Elli. Jõuluvana tuli sinu juurde. Ei näe midagi. Ilusat jõuluaega sulle. Singen, spielen, tanzen. Ja, das wäre sehr schön. Soll ich ein deutsches Lied singen? Ja. Okay. Ihr Kinderlein, kommet, oh kommet doch all zur Krippe herkommet in Bethlehemstall und seht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. Sehr schön, sehr schön. Wir so wie wir uns ergeben.
sisse. Mulle meeldivad ausad inimesed. Ma ei pea ära ja lähen ära sinu juures siit ja annan kingi. Ilusat jõulupüha sulle. Jõulupüha. Jaa. Kas sul on luuletust või laulu ka? Siin on väike kingitus sulle. Väga hea, tore. Ilusat jõulupüha. See on mu vana pruut. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Christi rahvas, Christi rahvas, rahvus. Saiseva, sõidab saanike. Läbi lume saiseva, sõidab saanike. Aisakel lõptilla talla üliarsasti. Aisakel lõptilla talla üliarsasti. Oosel valvane amariats. Hingab lapsu. Väga armas olla. Ma vaatan, kas mu püksid on veel mulle alla kukku. Jaa, ega see pole kerge, kui lähed on nii kõnnaks kätse ära. Aga sellepärast me olemegi, me ise tegime ehmadele pool piparkoogi Tainast ja piparkooke. Eile küpsetasime. Soovime rõõmsed jõude, teil soovime rõõmsed jõude. Siin külas käib juba. Tänase lihti orkendi über on siin. Tööred išraiedas vögen in viin. Ich singe aus Angst vor dem Dunkel mein Lied. Und hoffe, dass nichts geschieht. Ein bisschen Frieden, ein bisschen Sonne für diese Erde. Kord minu aeg saab otsa, viib mind ära ingri tiib. Ukse praos siis jääb ehk paistma, väike valgus kiirus. Siis jääb ehk paistma väike valguski. Soovin teile taevaisa rahu ja rõõmu jõuluajaks. Väga kallid olete. Toredad taevadega.